Omwanchumbo ligaria bu television ya Ndizi TV na ndene magarobe ndengia tokumerana asemese yeriyo kwemanya lya Amerika gutwikira kurwa chise muchunsi chia orogungoro gusikenya na buigo ensingima nyiranga lero no lyaringeri tukolyo mwalipe liyo korachi campaign mense ya Kenya kubatakana no bochoryo bonene bochwa kurekana kitariki kyanda cyumutinye yo gatano gatatu iyere lituko uriya Jumanne bono yabire nechinga kisi ntambe kigima abantu bakominyukanira goro na mate kurende omwali oye twakorire mangana iye chi campaign na bono nilitukiri muri tigategatia na boigori tukule Jumatatu eliyo tunyare kurigeria alia agocha gokorekana lituko liye Jumanne karabuna Ndizi TV tuariganira kigima basaki baito kwarorire gabuo ase prome kominyoka bukigime korokya buna nigo twerobereti kigima korwa chinsinyo chonsi eliyo kwene kibuna mangana majia na boigori yagwateka sense muyichikura ngokubekira toronsi amo eliyo kuletera libo elimo buna Ndizi TV korwa chi county community to chonsi echorogonko ruagusi chi county kiandase chi constituency kianda ekorwa se county ya Kisii na boigoinye korwa se county area ya Nyamira echichozi jigo chikoba chi constituency ikomi Isato kigima bono mwanchumuriria litukolia lero nigolia lenge likonkegima na boigoli chirena mangana mange asegetiga Kasarani obomo bulibwa Azimio la Umoja One Kenya nigo babwatumo sangirekana obobwo mwelio kegima uyubakwanira mange igoro yali ababeire bagotebya bakenya na boigo kubariganeria ekerobara chiko chorwa onye bagochorwa eliyo bachie igoikirania kegima asegeka kimyaka 5 erobosio Assembly ya Kenya kwanza na borobu bakora unomo okonyi bumura ibwense muske William Ruto na borobu bono litukulia lero nigo baika omwelio kegima asichi campaign maga yokuboria abananchi gusaba Kenya banyale kubakira chikura chisiasa chiorogongo rwagusina borobu na chiro chionchabo atanze kegima asaba na siasa balinge chinsemo iliyo korana baikira niriye kirenga kyabo egyoko boria aba Kenya na bwigo abagusi senseme jo sijinseme chonse ekobakira chikura kigima bono inyorera litukule Jumamosi nechinga kicho murobeli obweke umbo munabotambo murobeli obweke umbo nigo gochira litukule Jumamosi na boigo litukule Jumatano gochakira Chinsa Isato nenusu chabutuko igoika Chinsa Isano bono sige kagi Chinsa ibere niga nerobeli kigima eliyo koneki abuna nikoletere amangana maya na boigo murobeli obweke umbo litukule lero nigo tole na engineer Kennedy Omoyo oyo nigale omukwanili gose political analyst tuligeralie amangana siasa kuruabuo chingagi chia maega mangana ikiombigia ABC na boigo no kwerobelia na kichigura chigo chigwako na boigo bali bakobu na kibago chigwanchirana ayo negati ali twebekira mo kigima eliyo kwene kyabuna twakoletere buya kigima bono asige kikirabusyo nigo tetingira ne gocha semeseje eliyo tuyachaka mangana maya asenchira yo wikirano asobwamo Yamono kigimo mwanchuo moligeria bu television ya Ndizi TV makarobengi yabono akare yikire chinga gitiri na inde togo cha kamangana magia senchira yobo kirano oliyo gonkonya wakoletera mangana ya senchira yomunwa bwemanyeriyo nigakrokwa Joshua Auta inche nigonkrokwa John Kebati oyo koligia ekirogo kyobo seneta imeye county ya Kisii gwetere kiama igia Jubilee muske Omingo Magara niga koleta ya etaro ya ye asijikanisa au imeye bunge ose chinsemo imeye bunge ya machoge chache bonchari nyaribari masaba amuna nyaribari chache nigo sabira bamenyi bechinseme gichonsi komosira sobochoryo bonene obobo chiko kolekana litukulia Jumanne omutinyi wa 5 gatatu omwako yoiga omosekito Stephen Ndemo nigo bona itachinseme chonsi nego kwariganira roboti rukobwatia asenchera yobwekerano Korengana na chitariki chibekirene kiombe kyobo cholikia IEBC rero nigolere litukolio mweli lya bali bakuligie biro gutwara chi campaign chiabo chia bene tangan di motor beka sama sabo tata ya sama sebagai beker kero chodo bright ya osorai ya saya kai kila sabo chora barai kalau tumbe beker rubian Omingo Magara nige yakire kukagoteba buna maiga yokorigyo bo seneta ya Kisii umwaka wechiri bwibere na 13 na chiri bwibere na 15 na ibere yene rentunda ayoko bo mo seneta gatatu o Kisii
Ukiguzwa unajua umeshaguzwa, kinaregea kamera mara sana. 2013 ubuna akaambua karida kuchuka. Akimosha kakia na buru. Siasa tu buat nambah ile. 2013 sebenarnya ada kabua ongeri akatanga. Ona kina mwele na mmoja mmoja nika kina ingia kamera mara sana. Ka kila ya kina saya mwanchire ubwanja kwa maleki. Koleke. Subhanallah. Bali bakumubwatisia omingo magarani go bamwegerera muna gusaba chikura kyo murembe konyaragwa kutariki kyanda kyo mutienyi oyo netoko bainori naki Jumaine inyangi nena marde ne karo bono rende ko basaba abana banyasaye ande mwigwete na baisiki bono rende omingo ga kibuna na mutigere gendeke moy katore ko bogata na moje moena ngora musara kama kana ye na ito na mjango ya karamu tarangeni na nitogo chambia. Alama ya 4 lilumaje morembe. Ndipo tunasema vijana tagwa kumuntu mwitira manyinga. Utapwatike mwana yega kitata. Asabo kuti kutumagiti. Ekyali tumagiti. Kwa moja sisi watena kiko mukongonda. Kwa rusu muta manyinga. Ko chikonyo mabono. Ela ane elia kisambi chilia chako bwati. Kwa chikonyoro mwana osawitira jinda no buli ngono ngikyabo. Kwa banga chisambi chilia na chako bwati baka sekiso zazikyako. Ripoteri Ndizi TV elietaliane Ndemo Steven igotigana noroboti oruo nigotoso asense muyende oyo kuriye kirugo kyobo MCA ime ijewori chitago borabu Naftali Okenya nigasabire abamenye ebenseme yo elio gwesokye kigima ritukorie Jumanne na kumusira asigankaya yo koleta magenderense meyo boigo nigaganiria abakenya kubeko murembe chingaki chobochori bucho korekana musakito Brighton Makori na kwariganirio roboti oruo asenchire yubikirano nigo liarenge litugo lyo moelio asabana siasa bali bagochikoriye birogo aho ekerobe akira ikoko na kuburia bamenyi bechinsemo aho gochikobasira sitariki kyanda omutinyo watano na gatatu omwaka oyo gakeroto goso asobachori obone bw'omwaka oyo kaukwana nigitaseni Ndizi TV oyo kuriye kerokyo bwa MCA bwechitago borabu ase ebunge ya South Mugirango Naftali Okenya nigobana nyareka oteba buna nigara chikoreta monchoryo ase ensemo eyo ntimno mugaka anyato kwegwe risesi korubunge ya Kisii county nigo ochabwana kwanyara nonde timbwatira nyinge kuchikokare kira ora nyore mbwatibuku ngogende kanisa nande nkoruororo twanya kosekana abantu bekanisa boigo Okenya na nyaraga kwerera amakongu aliaroche abamenyi bensemo yechitawo borabu bagwetera ayuara chigokora ekerara choruko bomu MCA bwe wodi eyo oroche kitaya nkirusiria agwo lere torege sunteime kipana nkiyongia maje ntobwati ebinte byonse ntobwati muntu jigoro ketago kwanyara igori dentira yoka asaba sae niga baboriri ko bamaiso ekero baguchugwa gachikura eriko bachora abarayi bare abaya ebichana mumate konyankora agergo more koseru more dende neche kenga kiyo tori koserwa ne tori otari ko chikoserwa ncharango chere gakirinde kalira bwoni kainege tuma ende ningo takitoboro ri tuma ne bwoni tochikoiba orasokoitwa na ina ro morembe ntagete mane mubaso kuchikorwana tamo kwa kachikura boigo niga kwanira igoro yengana yo kwena no wichbese asate bi abamenyi benseme yo na obakori chibese chiri bakwewa kurende bachore murai orarete amagenderero yongo tebe igoro ye chibesa abantu mbara bako takonye ka chibesa gwetana chiye chibukurie anya kota chinyike mono chibukurie mande mupime kitabichiaye orogenderwa enga kirole muntu igakande nga chibesa na chekura ekura na yemo bwate na mukaga tware kura yemo baka mamo mina bwate kura yemo na tatu mina bwate kura yemo igobo no amangana yongo bwate binga ebe muntu okurwe besera tikarwe
akini omanya ngaki omuntu ino muyale egare nkondi chinkondi nchiro okenye boigo na irali bagalia bene gotogie kiombe kyobochoria mo ne jimbibe ABC anene kero kendete kweriania ucheso bochoria bonne bo mwaka oyoiga especially south mugrango IPC ni Nyamarambe. I congratulate you highly. Kwa maana mnataka omorembe. Mnataka imani. Kulipoteli ikitoseni Ndizi TV edithariane Brighton Makori. Amateye mo kurwa sekenyero kya butori ime ya suneka ikaunti ya Kisii nigo banyoriro mweso magega yugwanchirwa nikigambiro kwenia omubere obuyo mwabo uyobeire ko gutangwa ahasenke nduko bwatakana nikina gendemero nyagosira bendi obara nigo asiritie obugima bwaye mutinyu gatano nalimo kubwatakana n'umubasukano bwebara musikito Frida Kerubo oroboti oruo na koroseria senchira yubekirano magega yogotangwa gotindeka omwana obo gwetania amatuko 45 nabere bono nigo amateyo yenyoreire omweso ase ekigambiro kya rweto gochika eliokoegwa omubere korwa sengendu tukaenda tukabwata omwakiri ekina kiagambire korwerio angemetinye ibere yaitire bono igore ruling yakoretwa ng'a omwana oyo aretwa atinde kwa igonde mirubiri yakoriru imbera yaremirwe nakitoberete gaiga tuganyete mubere orumochari ochichoenibwe abana oyo efamily eye nabantu bachandegete batabwati kende ora abana baye bachandegete ati kore kwesta mura omuzubati obona ochire ko bori oboremo igacha akatonyora tore gaiga yakina ando iranire magega bono onyorira abana basomire oboremo twama agoretigwe yakini abana baye bona basomire onjore obana onjogeiro yo igakiagere igakweretu akatikuna abana babere omanye no boremo oyo gorete nerekera goretigu igachita kanyo boremo omoga kanyene gagorete kare era akanyero boremo ogorire bendi obara omorundia boda boda nigasiretie obugima bwaye chitariki 19 omutinyo gatano nalimo omwaka oyega ase chinsemo chia suneka magega yokonyora omubasukana obwepara ando mwana onde kabiriji omenyire mosari ogunde irororo na mwana otabwati manganandi tato mwabaga kwera para omwana okwerere para rende bano ngayare ngeri korukare akarabwa gore tu ago to kubori umwana kara uri pale kara kwita go ni mobile nga to soka nonya efamily yatemete konyora ogosirwa kurwase amatena boigo abasani ase okoenia omubero yo nigo banyorete omoichano ase ekigambiro kyerute ogochika omubere gotangwa korwa Kisii level 5 kobwatekana nekina gendemero bono ntuga tuachira tugachari tangani mwana onkoeni gwarenge buna mwatebi gwa buri tangani unanyoreta achari agasira tugachari tugapanga aeniwe ekare tuapanga tugakora emichango ritukago chikuoigwa tokonyora court injection mwana oyo tarikoeniwe ene tochagete kuburinga inkikiabete atakoeniwe gokwana ne family yo nigo bale no boba nonya banchirwe kwenia omubero yo endemere yo nigo yagoretwe na nyagosira ise omwaka bweri bweye mochi mikienda 52 oyiboigo osireti obogima bwaye wetera omubasokano bwepara omwaka bweri bweye mochi mikienda 53 korobo mugako netio bole mobo bwagoretu 1977 no bamenyeta omwana no ameta ona muligeretie nyombei umwe mu bwensi no bakole mako 1977 to date geko banga yaya ngobole mobo nge complain nero complain ekorwera ingo mocho koroyo ngatamanyete ngakibole mu bwagoretu ngakiare komanya no ko biboro konyatara akora gento kiek konyatara ibunga na bairerwa na abuone complainant nero iramangana nga aria nga ifucho nero lakini ndo karo siasa iganyora tere scamness yani omoremboro embera gendete kolemu igwete kwaye gendete kotera Frida Kerubo Ndizi TV Utikana no roboti urubono yokuliye kerego kyobo governor si county ya Kisii Ejosayo nyancha nigo ya kiriko kolito kolyo mwalio kigima ime yomo chiukisi ya sensemo ya taxi na kubaboli ya wamenyibe county ya Kisii ko irege tambukiro igyo komachora eliuchko ba mugabana bwi county ya Kisii na kwa igoni kababoli ya ekobe komorembe
chinga kichukura chigwako na boigo kero chirahere musakito Brighton makori boigo nigakwiriye ndio roboti rwese nkire yubikirano. Josia Onyanja uyokorie kero kyobagabana ase county ya Kisii nigolituko lya lero nere anyaraga kwira chikambeni chae ase ugwe yakera ekugo lituko lyo mwelyo ase nsemo ye town ya Kisii anene asa okorera obunjuri bwaye bwa tagisi. Ni askofu mustahafu Josia Onyanja ni mmoja wa waombea wa udiwani katika eneo hili la Kisii au kaunti ya Kisii. Boigo nigasemiria bakenya kwenda kibunangura libaro morembe gochia sobochori bole bosio. Minto nigango basorora iga. Toake chikurano morembe. Oyo orabu. Aisaneke una abana inji baito bacha kuamua. Onyanja boigo nigachanire buna emirebolyo ye serikali teraikera na bene anene asogokora obukurumi asali irabuna aisego choruko mumugavana ukabirwe county ya Kisii nigarachi gukora obukurumi obwo. Hapa Kisii ninajua uvundo ulioko hasa kuhusu mambo ya mashamba na maburoti. Sitakuwa na huruma na wale ambao wamechukua viwanja vya serikali na kuweza kujitajirisha kwa mambo kama hayo. Onyanja boigo nigate abuna ere nigara chigwanjirana bona kago chikobuwa sechikura chirebosio erinde morembo nyaroko gendera se county ya Kisii. Tayari nimeandika hotuba mbili. Hotuba ya kushinda na hotuba ya kushindwa. Ikiwa ni ongeli atachukua mkono nitamupa. Na akiona ni vizuri, ikiwa ni harati atachukua. Mimi nitakuwa wa kwanza kumpongeza. Ripoti ligetaseni Candice TV, idhariane Brighton Makori. Akero tutigarete samangana siasa bamenyi be county ya Kisii nigo besokirie na kurubirengero byabo kubatekana nuria baroche urachikoba omugabano mya si county ya Kisii na boigo birengero binde kubatekana nuria urachikoba murayumya abwense ya Kenya bagukuwa na litukulia lero imeyo mu Kisii muzakito Vincent Onyanja nigaikararo na barobwo kwene kia kwegena kwabo na nigo barachiko chora barayibarabaya na boigo gochia kobeko morembe chinga kibagwa kachikurane kero chairire ntendo che campaign embe yarada ondetayo agetwe iterete kumanyinga campaign yarire boronge na ande turojinga ntochiko korobo chagusio buya campaign chia korekanire ngenje kamnengeye abantu ba iruchi besa bali batari konyora buna one stage ma ndo iri besa abantu be stage abo ngati yabamenye kurwase county ya Kisii abo bayereire nchiro chikambeni cyabere chigokorekana ekeroreri tukolyo muherio asogokora chikambena nigo batebire buna omurembo bere gokone kigwa asekerengo kigoromono egente ketangani enkoira na serikali ya Kenya ngambu ya mono asoko beko morembe babere babekire kurwe campaign ya chagete mpaka rere campaign ngosie kwere egento ngosaba omurembo yo bororo muna campaign yaba na nenga ki election 9 on Tuesday na ndo murembo yo maintain we orio kobua atangaso asencherele haki nigo chinga kiecho bamentire buna egento baragania sobo chori bore bosio no murembe nabo igo ogotingwa kwa burendi ane chinsa chiabo tuko chinga kicho bochori siasa yo mwako yabeire ngiamono bali bale konyora banyorire abandi babukire mambi bagosera abantu buya lakini egento ngaliga omurai bwense tutegete amani etuke morembe buka tutegete kurunyali barugoro nyali bali gitutu chaje jonsi morembe toko sababa gusi bantu basa witrania manyinga campaign nja koruya so morembe egento kero ko na chierire biye egento kero bari kurigerera usarama sikise cyabo tukwesa abanda bagutara butuko batobekere security eseine ibono ne birengererio kurwa samenye be county ya Kisii au batebire buna ntigo bagane cyobo cyo libo cyo kurwa senchira yo bwasiro no bwasiyoko ekero bono ritukulyo mweri ya chikambeni chiasie kubene aseri tukulya lero asabare aho babere bakwe Rwanda na kuliga chikura kuro chinsemo chionse na bogati amenye kurwa se county ya Kisii nigo batebire buna ko bwatekana buna chikambeni chiabere cyo kurwa senchira ire yo murembe nigo bayo baganirio murembo yikunyara kone kigwa chinga kichobo cyo bonene obura kolekana ritukulya Jumaine elitira bestariki kyanda omutinyo gatano na gatatu ko reporter ya Ndizi TV kurwase county ya Kisii katikati yo mucyobo songo iritirane nchenkuro kwa Vincent Onyanja oyo koligia ekerogo kyobo chumbe imeye constituency ya Nyaribari Masaba gwetera se kyamagia UPA Joel Gesuka
nigasabire na abakenya gwaka chikura cy'omurembe chikakie cyo nigamo muchiriro kurigiye kirugo cy'ubugabana Ezekiel Machogo asinkwana yaye yo abagagukwana iyo kuraga omoteneri osomo waziri w'uburendi weme umuzike Fred Matiang'i nabo igo muri cyo butambe ase wizara iyo bacanu omusubati Susan Muchache boigo nigasabira bamenyi benseme yo wesoke litwe Jumanne na kumwakira chikura asobonge minto muri nyari bari masaba iyo nkoira libagiriga kubasabira komosi bantu ba minto kakimonginyore nandi monginyora senjere ya bene asuburai ubwega buri motwe kitariki kyanda Jumaine mambiende gentonari usaba abantu ba minto especially abantu ba minto banyari bari masaba abakena banene nkiringa tubiko omurembe obe twakechikora cy'omurembe uyu urabwe rero nyasato irege kwera by the end of the day nyasawo choroma nari naruche amanganande nonye na yo mugabano itwakwan uyu kurigo bugabana kurase kyama kya UDA amangana narakwanete umusike Ezekiel Machogo amangana atari amaya amangana atari koreta okubwatana no bomo bumusi Eshinga kichu bari gokera togendete gotigara asamangana yechikura gose yichi campaign uyo kurigiye kirogo kyobuchumbe ime ya burabu account ya Nyamira Davis Ogario Biero nigabolirie abamerania baye batige gutumeka abasaheli yo guturubania omurembe chinga kichu ningaganiria abantu bonse na burabu wesoke litugure Jumanne egwaka chikura cyonsi nabo igo kumwakira chikura asensemeyo inde chame koruku upya alama itonege chure nchege ntonale ngotebya abananchi tigatwake chikure chitare 9 no morembe nande chikure chichibe free and fair nchege ntonale ngosaba abantu baburabu ngamagoro na moroche nchene kijana nande nchene umuntu mora atomega ali parliament minyoke bwangu nande nyayo kolegasi buya abameri bali bane ntonale ngobasaba motumie mo basa gotumie bijana go cause commotions ekeretora ke litukuri atare 9 koleta commotion as polling station tikachikule chitwake no morembe tokole bia nando oli orabwe tiga kolega akorera abananchi baborabu egasi bia iga abananchi kere morende kwa form area ya IBC as a member of parliament oborabu indo yo kabere korigoro nimo koraria tari aneri kirogali obero Davis igachule kere kando eri tari kiropia aketikie nene kubakera santi nande no borayo bokwenda ntokonya abantu baborabu Omurai wense ya Kenya umuske Uhuru Kenyatta nigaigora enyagitari ya Mwai Kibaki level 6 eyo eregati yemerobiri yagendete gonchokanana na boigo koyekirania kerare ange gukora chintunde cha yibire echoburai boigo nigalinga se county ya Murang'a sa acha kurigiria murobirio bwokugari ya gwebara ya Kenol Sagana Mahua highway eyere yichi kilomita 53 tuweze kupanua uchumi wa sehemu hii ya Mlima Kenya. Tutaichukua hii barabara tuifanye dual carriage kutoka Kenol tukielekea upande ya Marwa Nyeri, na ndio wananchi wa sehemu hii wawe wasiwe na msongamano wa magari, wawe wanaweza kutembea, wawe wanaweza kufungua biashara. Mkaaji wa Murang'a anaweza kwenda afanye biashara yake Nairobi ama aende kibarua Nairobi na arudi Murang'a siku hiyo hiyo. Omuruaniriria bwekerogo kyuburai bwense gwetera sobo mobwazimio la umoja wan Kenya muskira ila Odinga nigo litukuria rero aikirana ase egeti igia Kasarani meyo mucho Nairobi ase ntunde yo mwari kigima gukora chi campaign chako kare ase egeti ekyo nigo aliera abakenya iranga na chikubaikia asenseria ya Kanan asatebrebuna kago ikensemeria nigo atachigotwara tobende yonsi nonde bwensi kubwatekana n'ebikuru bibiri byabereye gukorerwa kurwa chinkaki icyamagega. Ninyi mlimpoteza mimi ruhusa niendelee na mambo ya campaign. Tumezuru Kenya mzima, pembe zote za Kenya, kutoka kule Mandera hadi Vanga, kutoka Turkana hadi Lamu, kutoka Busia hadi Masalani, kutoka Migori
mpaka Moyale. Wakenya wameniambia mimi ya kwamba punda imechoka. Punda imechoka. Inataka kushusha mzigo chini. Waswahili walisema kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Sasa tunataka punda teremshe mzigo tarehe 9 wiki ijayo. Tarehe 9 punda ataweza kuweka mzigo chini. Ilipata pwani. Chikage chomuske Raila Odinga ni gatebrebuna bakenya ni gobaro sire nemezige menene ibabiri bagutwekwa kubotekana nugukina kwibirenko byobugima nabo igo mangana ndamange babiri bagwetera nashinga kini go chaikire kiri abatakire gotorwa emezige iyo azegarara ire chikura na kubomura ibwensi ya Kenya arahire getambukiro gyuko batora emezigo eje menge babiri bakubugulia. Today I repeat the same declaration. Let my people go. Free them from bondage of thieves. Free them from the bondage of liars. And free them from the chain links of corruption. Dear Kenyans, we are soon entering Canaan, and there are few rules we will have to observe. In Canaan, we must embrace reconciliation. We cannot get to Canaan, a divided nation that is half bitter and half happy. In my government, there will be no revenge. I pledge to be the president of all. I have made this decision because I did not choose my liberation cause. Asense moya kabire yoko ligi kirego kyo burayi bwensi wetirase kyama kya UDA nabo igoro murayi bwo mubulia bwa Kenya Kwanza omuske William Ruto litukulia lero nere nigo akora campaign cha icho mweli kigima asegetige chikosoli kya nyayo imeyu mucho Nairobi ase aikirana kigima na bantabanki abo baikya sense meyo no kubalire ira buna andi yake nyegago chikobu asobo choli bwili tukulia Jumanne ni garache igwankirana amachibu ayo chikakie choni gabalire ira na nachikoleta monchulio amanene kigima onyega uchiko chorwa koba murai bwense ya Kenya bwentunda ya gatano. When the people of Kenya make their decision as Kenya Kwanza, we will respect the decision of the people of Kenya because we are Democrats. We believe in institutions and we believe that a peaceful Kenya is good for everybody, irrespective of where, on which side of government they are, or irrespective of what religion, or what color, or what community they come from. We believe peace is at the heart of the development of any country. I am asking every Kenyan, wherever you are, to make sure that you play your part in making sure we have a peaceful election on 9th of August and a peaceful transition going forward to the Kenya Kwanza government. And I want to commit that I love this country so much that I will not participate in anything that undermines the constitution of our motherland. That is how much I love the people and I love my country, the Kenya that we all belong. And I want to ask our competitors to be measured in whatever steps that they will take. We want to agree so that Kenya can move forward. Mwanchu mulilia bona karondo jikide kachia chiri chitalinkendo chena wikiragabwo nonko butulira murubiriyo yubo koletera mangana magia senchira yubo ikirano Chinsa Isato chimargobaya bono kerongero beretie kigima eliyoko enekia na twakolire amangana yechi campaign no butukubwa lero asenchira yibrenko biguru kigima bono gwikiraga igana ngukora mangana magia sentunde tangani kurende ekingese gya kabere igetegalete nechinga gitito so asomurubiriyo bweke umbu na engineer Kennedy Omoyo yole political analyst ito Ndizi TV ne ngakie tambe ya itirinka gete kurukwa morocho mwalio asomurubiriyo yo
bweke umbu chinga kichara haitire kolende kwa mororira somurubiri bwensakia no murubiri yonde iganse Ndizi TV kolende nikote toligererie amange kubwatekana nali akore kanali tukolia lero buna bono litukolia lero nigulia lingeli tukulia batamangana mange ekiombegeligia Azimio la Umoja nigo balinge Kasarani na boigo Ruto uyoro mokonyi bumura ibwense nigo balinge Nyayo na boigo mwalio yoruoro na kogenda segeti kiligia kirigiti elio guchia koligereri na ngokora likigima na bantu bense mejo na kubatebye birenka byaje kigima na boigo amagani yaje kubwatekana no guchiko mwakira chikura lituko lya Jumanne boigo ndukwanira mangana ichi manifesto ogo ikirana gose IBC gose yariganira kigima ndukwanire asabu babere bali barochikaine ngana bubarachikoire kirogeke ore omuskira ila udinga na boigo muski William Ruto na boigo no nyawa Jakoya na David Mhaure na barabutoligererie na kira ikirane ande akanyo bagucha ego ikirana namba nyoli namba gisaine omurubuli bwensi bwo wakachikura gwikali tukule Jumanne okobarua kwaye na boigo entoligeria mangana mange igoro yoli orachi gwantirana gosonye ta gwantirana mangana mange to kwanire magaroba ya bono tumange karengere kiao ayene kyolengere tiemerobili ye ego chigoikirana gwikali tuko lya Jumanne na onyolenga kero chikura kyakiri tukule Jumanne ekyombegeliye chimbebe no bacholikia IBC nkebwate amatuka 5 na 2 gyo chikuralia oburayi bwense oyobero murayi bwense igobono engakiye yokurubono mnachikura chigwa kwa guika kero murayi amoya agochia gachorwa no murayi yo mukuru muske oyo chikabo mukuru kero chikura ichakirwe ochikobo muske Uhuru Kenyatta bono ayuna yanda mangi kolengana nibirengere byawo na kyuroche chikampeni kyakolekanire cyabere cyo mulembe cyabere kibwata mangana mange korwali asole birengere byawo mna botambe no maite mna toche twakora enambelia yesi minhwere goroka bona boigo esimiliane nere yendo chegaiga ndagito chake otume birengere byawo gocha elinde kertogo kwana na engineer Kennedy Omoyo etokanga gwatumire birengere byawo tobisomeye maseyemo elinde onyale kuigwekana kurwalia sole biamono kigima asokoligeria amangana maya kurugete sinikia na mbeyemo kyomuno wabeke gusikia Ndizi TV olionkonya ukoletera amangana ya maya senkere yomuno bwebyerokelio nigo akorokwa Joshua Auta inche nigo akorokwa John Kebati kwerenande bwango kigima asomorobilio weke umbu